Sekretária Estadu Igualdade hala'o enkontru ho Komisaun Interministeriál ba Koordenasaun, Implementasaun no Monitorizasaun Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru, tinan 2022 to'o tinan 2032. Segunda-feira ne'e iha Salaun Maria Goretti, Sekretária Estadu Elvina Sousa Carvalho hateten, ne'e enkontru ba dahuluk iha tinan ne'e, ho objetivu atu hahú introdús mekanizmu Komisaun Interministeriál ba Koordenasaun, Implementasaun no Monitorizasaun ba Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru tinan 2022 to'o tinan 2032, tuir Rezolusaun Governu númeru 49/2024 iha loron 6 fulan Setembru. Portantu, rezolusaun governu ne'e fó kompeténsia no responsabilidade ba CI hodi organiza enkontru regulár kada fulan neen entre Sekretária Estadu no membru Komisaun Interministeriál sira, tuir orientasaun ne'ebé iha ona rezolusaun. Ohin ne'e enkontru ba dala uluk ka enkontru primeiru ba Komisaun Interministeriál Koordenasaun, Monitorizasaun no Implementasaun husi Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru. Komisaun Interministeriál ne'e rasik mosu tanba ezijénsia husi lei kontra violénsia doméstika ne'ebé maka fó mós kompeténsia ba Sekretáriu Estadu Igualdade atu kria Komisaun Interministeriál ida-ne'e, no mós lidera Komisaun Interministeriál ida-ne'e para hodi bele haree ba implementasaun Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru. No mós atu hatete de'it, membru husi Komisaun Interministeriál ne'e rasik hanesan ohin ita-boot sira haree, mai husi Ministériu Justisa, Ministériu Saúde, Ministériu Solidariedade Sosiál, Ministériu Interiór, no mós Ministériu Estatál. Aleinde ida-ne'e iha mós reprezentante tolu husi sosiedade sivíl ne'ebé maka servisu ba iha prevensaun violasaun, kualkér tipu de violasaun oioin, hasoru feto no labarik feto, no mós haree mós husi mós sosiedade sivíl sira ne'ebé maka haree kona-ba provizaun servisu ba justisa nian, asesu ba justisa hanesan ALFeLa, no mós husi FOKUPERS, ne'ebé maka haree kona-ba uma mahon, haree kona-ba vítima sira. Ne'ebé ha'u hanoin ohin enkontru dahuluk la'o di'ak, enkontru ida-ne'e mós sei prodús relatóriu ne'ebé maka sei halo, sei relata ba Parlamentu Nasionál kada tinan ida dala ida, i tinan ida-ne'e sei relata ba iha Parlamentu Nasionál iha fulan Abríl. Ne'ebé enkontru ida ohin ne'e la'o mós haree kona-ba servisu i funsionamentu husi KIM ne'e rasik, no mós bele iha koordenasaun para bele halo relatóriu ba implementasaun Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru ba iha Parlamentu Nasionál no Konsellu Ministru. Excelente. Atu hatete de'it servisu ne'e, servisu ida ne'ebé mak integradu, servisu ida ne'ebé maka ho nia área kobertura luan ba iha, por ezemplu, ba iha prevensaun, ne'ebé maka oinsá bele intensifika kampaña sira, sosializasaun sira, para hodi bele muda mentalidade hanoin ema nian ne'ebé maka diskriminativu, ne'e muda hanoin no mós komportamentu husi sosiedade sira ba iha servisu, deskulpa, ba iha promosaun igualdade rasa. I iha mós servisu ba iha prevensaun kona hatete, depois provizaun servisu signifika oinsá resposta ba iha liñas ministeriais sira ba iha vítima sira ka feto ho labarik feto sira ne'ebé maka hetan ona, sai ona vítima ba iha violénsia bazeia ba jéneru. Resposta no mós resposta husi liñas ministeriais sira, por ezemplu, ba iha Ministériu Saúde, se enkuantu iha vítima ba iha violénsia seksuál karik saida mak sira presiza halo, ba iha solidariedade sosiál, por ezemplu, se iha vítima ruma ba iha violénsia doméstika karik saida mak sira presiza halo. Iha ne'e fó responsabilidade ba liñas ministeriais sira halo nia servisu bazeia ba iha kada pilár. Atu hatete ba ita-boot sira, servisu ba iha prevensaun no mós esforsu atu halakon violénsia bazeia ba jéneru ne'e la'ós servisu loron ida ka servisu kalan ida de'it. Ne'e servisu kontínua, servisu ne'ebé mak, tanba ne'e mak ita presiza KIM, para hodi tau esforsu hamutuk, tau liñas ministeriais sira hotu, tau sosiedade sivíl sira hotu hamutuk para hodi tau esforsu tomak. Tanba ita hatene katak Estadu iha liuhusi Konstituisaun garante, fó dalan, fó mandatu ba ita para hodi atu bele kria sosiedade ne'ebé mak iguál, sosiedade ne'ebé maka não diskriminativu, maibé atu bele implementa no operasionaliza Konstituisaun liu artigu 16, 17 ne'e, maka lei oan sira no mós, por ezemplu, KIN ne'e rasik mós iha sai hanesan resposta ida ba luta ida. Atu hatete de'it, KIN ne'e mai komplementa mós servisu no esforsu husi governu, Estadu, bele halakon kualkér tipu de violénsia oan hasoru feto. Enkuantu koordenasaun, implementasaun no monitorizasaun hanesan fórum ida atu fasilita efetivamente informasaun atuál no prátika di'ak ba programa ne'ebé trasa mai iha Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru. No atu prevene no halakon tipu violénsia hotu iha Timor-Leste, maka membru Komisaun Interministeriál sira ne'ebé mai husi ministériu sira, hanesan Ministériu Saúde, Edukasaun, Seguransa, Justisa, MAE, Finansas, Komérsiu no Indústria, SECOM, SEFOPE, inklui Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.